Selamat pagi, dunsanak sadonyo. Hari ini, tanggal 1 Maret, kami diberi lagi kesempatan untuk menghadiri alek di Balai Selasar, sanak-sanak sadonyo. Nah, ini kami udah sampai di Balai Selasar. Sebelum sanak-sanak sadonyo menonton, jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share ka sanak kito nan sadonyo, supayo sanak-sanak kito yang ndak hadir hari ini, hari ko bisa mancaliak momen kito lagi berado di menghadiri alek di Balai Selasar tu. Oke, terima kasih sanak-sanak sadonyo. Iyo dah. Ini tim APB lagi nunggu apa, pencarian kejaran, lagi mendengar kejaran. Dedo. Mantap. Mantap. Lawan. Ndak lah. Hah? Berarti banda ko gadang. Ini janjian, oh. Iyo. Kanai. Sudah taputai, mungkin waktu tadi tu. Manyabik masuak ka kencang. Tak ciliang ati ko dak. Ado malam, rontan aja ko tu berarti. Tunggu, Pak, tunggu dulu. Kamu kadang tu, nah. Bukan nyampe lu. Eh, lah. Lapeh lah kabau tu deh, doh. Itu tu panumpu, tu tumpu, kan ada tumpu, tumpu. Bukan itu tumpu, tumpu, oh. Ah, buka, eh. Buka, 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 buka. Ayo! Buka ban. Buka ban, eh. APB, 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 APB. Mas, mas. Kau kan boleh apa ya, apa ya? Dia, mas, mas, mas. Capek, Mas. Cepat terumpau. Cepat terumpau, capek lah. Tunjuk tu. Tunjuk, ah. Ni caliak. Ini anak kaki. Capek, Dre. Ayo, letih, ha. Dia lah. Oh, jatuh ah. Dia, dia lah. Iyolah, tu yang taruih kateh, Bang. Hai. Tang. Jang. Jang. Halo. Salam. Abang. Halo. Jadi kalau seandainya awak manggaleh tu, kalah jo kalah. Kalau karanai lah hukum masuk, lalu lah banyak lagi lah. Bagus lah, Pak. Kalau gini aku gini, Pak. Enggak, Pak, enggak. Kalau aku, awak kalau ada. ikut sama